សូមគោរពជម្រាបសួរអ្នកខ្ញុំឈ្មោះសៃមនីនជាគ្រូបង្រៀនផ្នែកទី1នៅសាលាបឋមសិក្សាកំពង់ប្រពិលស្រុកពារាំងខេត្តព្រៃវែងចាថ្ងៃនេះអ្នកខ្ញុំលើកយកមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែររដដែលមេរៀនទី63ស្រៈពេញតួមេរៀននេះនឹងក៏បំងចង់ឲ្យសិស្សចេះអាននិងសរសេរពាក្យដែលមានស្រៈពេញតួចាសិស្សស្ដីក៏កូនជាទីស្រឡាញ់របស់អ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាចាគុណសុខសប្បាយឯកូន ចាអរគុណកូនសុខសប្បាយចំណែកអ្នកគ្រូវិញក៏សុខសប្បាយដូចកូនដែរណាចាអរគុណកូនៗទាំងអស់គ្នាមុននឹងកូនៗចូលរៀនជាមួយអ្នកគ្រូតើកូនៗបានសម្អាតដៃហើយឬនៅកូនចាកូនៗទាំងអស់គ្នាត្រូវឧស្សាហ៍លាងសម្អាតដៃឲ្យបានញឹកញាប់ជាមួយនឹងសាប៊ូចែឬក៏អាល់អាល់កុលដើម្បីកូនៗទាំងអស់គ្នាជៀសផុតពីជំងឺផ្សេងៗជាពិសេសជំងឺកូវីដ-19ណា ចាអរគុណក៏ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះក៏បានត្រៀមសម្ភារៈរៀនជាមួយអ្នកគ្រូហើយឬនៅកូនចាហើយណាចាសម្ភារៈរបស់កូនថ្ងៃនេះក៏មិនខុសពីថ្ងៃមុនៗដែរគឺមានដូចជាសៀវភៅសរសេរខ្មៅដៃបន្ទាត់ចលប់ក្តារឈ្នាន់ដីសរហ្វេតកែបលុបជាពិសេសជាងនេះទៅទៀតកូនៗត្រូវមានសៀវភៅចំនួន 2 ក្បាលទៀតណា ចាកូនត្រូវមានសៀវភៅភាសាខ្មែរសៀវភៅសិក្សាកូនថ្នាក់ទី 1 និងសៀវភៅជំនួយថ្នាក់ទី 1 ភាគទី 2 ឥឡូវកូនៗទាំងអស់គ្នាកូនលើកសៀវភៅឬក៏សម្ភារៈផ្សេងៗរបស់កូនដាក់នៅជិតខ្លួនដើម្បីត្រៀមខ្លួនរៀនជាមួយអ្នកគ្រូទាំងអស់គ្នាណាចាអរគុណកូនៗទាំងអស់គ្នាកូនៗទាំងអស់គ្នាសូមមិនអ្នកគ្រូបានបើកកិច្ចការផ្ទះឲ្យកូនធ្វើមិនយ៉ាងណា ចាកូនៗទាំងអស់គ្នាបានធ្វើកិច្ចការផ្ទះហើយឬនៅកូនចាហើយហើយឥឡូវកូនទាំងអស់គ្នាយកសៀវភៅកិច្ចការផ្ទះឡើងដើម្បីទៀងទាត់ជាមួយអ្នកគ្រូនៅលើក្តារខៀនណាតាលើកសៀវភៅឡើងកូនចា អ្នកគ្រូអរគុណសូមអញ្ជើញគឺធ្វើកិច្ចការផ្ទះគឺសរសេរលម្អចំនួន 2 ណាចាលម្អចំនួន 2 កូនផ្ទៀងផ្ទាត់មើលកូនត្រឹមត្រូវដែរឬទេចាត្រឹមត្រូវណាចាអរគុណឥឡូវកូនទាំងអស់គ្នាត្រៀមខ្លួនចូលរួមអានលម្អចំនួន 2 ណាដែលយើងបានរៀនហើយកាលពីថ្ងៃម្សិលមិញណាតាឥឡូវត្រៀមខ្លួនអានអ្នកគ្រូជាអ្នកចង្អុលណាចាប់ផ្ដើមអានចាប់ផ្ដើម ចាម្ដងទៀតកូនចាឥឡូវផ្ទៀងផ្ទាត់ជាមួយអ្នកគ្រូណាពោះវែកមានពើត្រឹមត្រូវដែរទេកូនចាឥឡូវអ្នកគ្រូនៅសល់មួយល្បះទៀតតោះត្រៀមខ្លួនអានចាប់ផ្ដើម ចាអរគុណម្ដងទៀតកូន ចាឥឡូវអ្នកគ្រូមានពាក្យដែលយើងបានរៀនរួចរួចហើយតើឥឡូវកូនត្រៀមខ្លួនអានពាក្យទាំងអស់គ្នាណាចាត្រៀមខ្លួនអានចាប់ផ្ដើមចាអរគុណម្ដងទៀតកូនចាល្អណាស់កូនពាក្យហ្នឹងគឺយើងអានថារនណាចាអ្នកគ្រូនឹងមានពាក្យបន្តទៀត ត្រៀមខ្លួនចាប់ផ្ដើមអានចាប់ផ្ដើមចាអរគុណម្ដងទៀតកូនចាល្អណាស់កូនពេលនេះគឺយើងអានថាតោះតែងចាអ្នកគ្រូនៅមានពាក្យបន្តទៀតតាត្រៀមខ្លួនអានចាប់ផ្ដើម
Chà, một đồng tiết con. Chà, lo nắp bên nâng cứ dân ăn thá. Ông tiếng nhiều. Ta, mẹ cứ nơi xa phía bên to tiết. Đại dân bàn riêng hỏi á ná. Ta, chấp đám án. Chấp đám. Chà, ọc con, một đồng tiết con. Chà, lo nắp bên nâng cứ dân ăn thá. Nà. Chà, nè cứ nơi xa mùi phía tiết phía trong khá ối. Chấp đàm án, chấp đàm. Chà, một đồng thịt con. Chà, ọc con được ọc nỉa bên nâng dân ăn thá. Con hò. Chà, là con được ọc nỉa mình dân bán án. Phía rồi hỏi mình dân nó. Chà, lấy từng ọc nỉa dân nâng hấp ăn tiết nâng bánh thay một tiết. Đồng bài ọc con, cắm ta sẽ tốt ná. Chà. Lấy con trìm khốn nè cổ chí nè. Chí nè chẳng ơ bìa ta. Trìm khốn án. Chấp đàm. Chá. Chá, ọ con tụ ạc nìa ta. Ăn đoàn tiết ná. Chà, tìm phần cho mùi nè cổ. Rõ nọ. Tô tên. Ôm biêu niều. Ná. Công hò. Chà, ọ con tụ ạc nìa. Chà, bù cài mên tên ná. Chà, bàn án biết tên ọt ai dưỡng bàn riêng rùi hào vậy lấy. Bàn tập tiện ní nè cổ nâng miên ở vầy mộc bằng hành con. Ta tìm khuôn mưu tên ọc nìa ná. Chà, là nẹ cổ miến. Miền rục phê bảo là con chăm mơ tự ọc nhiệt ná. Ta nẹ cổ miến. Rục ở vầy chà, tìm khổ luôn ná. Mối, bí, bầy. Yeah, nẹ cổ miến rục ấy con. Có sqoa rục phê năng nghe con. Chà, sqoa nó rục ấy kế mánh. Chà, cứ rục. Á, kìa. Chà, rục bật này ní. Chà, con sẽ đắp đoàn tiền á, nè cổ rụt bần lờ rồi, con sẽ đắp. Rụt ní cứ dân ăn thà rụt á, á kìa chà. Là con sẽ đắp mớ, bị á kìa, á kìa. Ta miên bần mạng chiêng con chê rộp chiêng này con. Chà, là con, nè cổ rụt bần riêng con rộp chiêng ná. Chà mớ, nè cổ rụt, thua mắt bạn đắm chùm nguồn chiêng ná, con chà mớ ná. Á kìa. Chà, là nè cổ rụt tiền đáy rộp, rộp chiêng chà. Chiếng cứ dân bằng lỡ mùi mát cứ muối. Mùi chiêng ná, bằng lỡ sâu mùi mát cứ muối. Mùi chiêng dân nè cứ bằng lỡ màn mát con. Chà, bì mát dân bì ạ kìa mấy nè cứ tiệt anh màn đón. Chà, bì đón nó. Dân bì ạ kìa cứ miên bì. Bì chiêng. Chà, lỡ con nữ. Sâu chiêng tì muối, sâu chiêng ấy kì con. Chà, sâu chiêng tì muối cứ sâu chiêng. À. Chà, lỡ tầng ọc nế con sẽ đâm nè cổ bằng lờ sâu tầng ọc nế ná. À. Chà, con sẽ đập to nè con. Mà đông tiết. À. Chà, lỡ con không tầng ọc nế. Con trìm khuôn bằng lờ sâu chiên cho mùi nè cổ ná. Tỏ, chập đá ấm. À. Chà, mà đông tiết con. À. Chà, lỡ con không tầng ọc nế con bằng lờ sâu chiên đòi khuôn ai ná. Tỏ, chập đá ấm. Chà, ọc con. Chà, lấy con tặng ọc ní. Con sqoa sạch chạp đi con. Chà, sqoa nó. Chà, ta chạp. Hào tên ná con. Hào lang tên ná. Chà, chạp hào lang tên. Tên lê ý kì con. Chà, á. Á cà. Chà, lấy con sạch mớ bị á cà. Mình phẩm mạng chiên con. Chà, lấy con tiệm đai rọc sâu chiêng mới ác ca mình phần mạng chiêng. Tả lấy con tiệm đai mới. Á, cả. Chà, mình mạng chiêng con. Chà, bị chiêng nó. Chà, lấy con lưu sâu chiêng tìm mũi. Sâu chiêng ấy kế con. Chà, sâu chiêng tìm mũi, cơ sâu chiêng. À, chà, lấy con tự ạc nế, con sẽ đâm nạc rượu bằng lưu sâu. À, tự ạc nế ná, tả, sẽ đáp.
Chà, hãy lấy con tụi ác con bằng lỡ, bằng lỡ sau chú mùi nẹ cổ ta. Chà lấy, đọc với con bằng lỡ đặc lượng ai nhé ta. Chập đá ớm. Chà, lỡ nạ con, hãy lấy, con tụi ác này, nẹ cổ nâng miên rục hiệp tiện ná. Ta, hãy lấy con mơ tụi ác này, ta rục ở vầy ná. Ta, mùi, tí, bầy. Chà, rục ấy kì con. Con score ớm. Chà, bố cà chì sqoa nhanh nó. Cứ rụp. Rụp ấy kì mình. Chà, lo nó cứ rụp đóng. Đông ẩm. Chà, lên này rụp bật này tí ní. Lên cái đặc hiến. Chà, lấy con tha biện năng lòng bình mất con. Đông ẩm. Chà, biện đông ẩm. Mình phải mang chiên đại con. Con chê tẹt đại rập chiên nếu mình nhạc rụp bằng riêng cầu nó. Tả lại con tẹt đại rập chiên cho mùi nẹ kru ná. Đóng ẩn. Chà biết đóng ẩn mình phải mang chiên con. Chà mình phí. Phí chiên chà lấy sốp chiên trong khói sốp chiên ấy kì con. Chà sốp chiên ẩn. Chà lấy con sẽ đặt ná. Ẩn. Chà ớt miên sốt đám ấy kì nó. Chà ớt miên sốt đám. Ê. Chà lấy con tự ọc ní á. Con chăm sẽ đọc nhạc rụng bằng lời số một đồng tiết ná. Ê. Chà lấy con tặng ọc nữa cho rụng bằng lời số. Chị mùi nhạc rụng ná. Ê. Chà lấy con bằng lời số để khuôn ánh tỏ. Chắc bắt đầu. Chà ọc con. Chà lấy nâng mùi tiết cứ. Từ. Con score từ hay con. Lệch ta chương thập bầu ngó. Chà từ thông thông bỏ dưỡng cứ miến. Cứ miến buồn. Chà tư thông thông mình bốn cứ tư. Chà tư ấy kế con đăng ớt tư ủ. Ủ đò tư ủ đó nó cứ tư kháng. Kháng trường và tọa má cứ tư. Tạ xâm tư kháng. Thế bồn. Chà hay nâng tư. Tạ chấm tư kháng. Lệnh. Bó tư kháng. Cả chà. Hai tư thông bốn hai này miến. Tư. Tô chùm nôn bốn. Bốn tiền. Chà cứ miến như được đấy. Bì dù áp. Ây sán, nâng á, á khỉ. Chà lời con cực tích mơ ná, tức đa nơi chân lọ. Tức đa nơi chân lọ, tức kháng chướng, nâng tức kháng cáp. Ta vì mình chú mô thật tư hợp với con. Chà con đăng ớt. Một đồng tiết ná. Tức đa nơi chân lọ, tức kháng chướng, nâng kháng cáp. Mình chú mô thật tư hợp với con. Tỏ con ná chào lời trời ná. Chà là con cứ tư ấy. Ây sàn. Chà là con sẽ đam nhạc rú. Bần lời bị làng quýnh ná. Ây sàn. Chà ây sàn. Bị ây sàn mình phẩm ám chiên con. Chà mình bí. Bịp chiên hát ấy bắn con. Đăng thập vì mình bịp chiên nó. Chà đại sàn dương bần lỡ. Sau bịp bí. Bí mát đại sàn con tẹt đại rập chiên. Đại nhạc rú bắn bằng riêng hai mạnh ní ná. Chà lấy ai sàn. Con sẽ đọc đồng tiết ná. Ai sàn. Chà biết ai sàn. Miên sốp chiên tì mùi. Sốp chiên ấy kì con. Chà sốp chiên tì mùi. Cứ sốp chiên. Ai. Con sẽ đọc tầng ọc nến ná. Nè cực bằng lời sốp đồng tiết. Ai. Chà. Con sẽ đọc tòa này con. Đồng tiết. Ai. Chà. Thì lấy con tầng ọc nến con. Bằng lời. Sốp chiên chung vui nạc rưu ná. Tỏ. Ây. Chà lấy. Đó bên con bằng lời được luôn ái nọ. Chắp bắt đá. Chà. Mà đông tiết con. Chà lọ nạc con. Chà lấy nạc rưu nâng miền mùi tiết con chăm chlòi ná. Khai tì pram. Ngay sô rì dạ kết tế. Chà nam sô rì dạ kết tế. Chà mô khai ở vấy con đăng ớt. Chà, ca riêng hạ mặt tay con thơ lọp bán riêng chì riêng chùm riêng. Chà, khai tiền đập bì á, con thơ lọp bán chì riêng ấy con. Chà, nó chăm đi có plek hay nấy con. Chà, chăng chè chì riêng tiết đến chăng. À lời con chăm sạch đám nè cừu. Chì riêng ấy con sạch đám hai, bà tòa bì nè cừu chì riêng rối. Con thật ọc ní chăm chlòi. Tha khai tì prám, chmua khai vầy ná, thật ọc ní. Triêng chăm sạch đám ná.
ตีมวยขายแม่กลางปีศาจนาขายกุ้งแพงตีใบมีหนีแจงบนเลิกดังขายเมษาอุสเพียขายตีปรำปรำมวยจำมีโทษนาปรำปีขายกักดาขายใส่ห้าตีปรำใบปรำบุญขายกันยาดับโตลาโลกสรอดใดดับมวยวิจการในดับปีทำไมจีขายธนูจ้าคนดับตอนนี้ก่อนจ้าคนบ้านเรียนการถนัดมาไต่หอยเนาะจ้าแล้วขายตีปรำชมขายไอเก่งมันก่อนจ้าคือขายอุสะเพียจ้าแล้วคนดับเปียนังหลังวิ่งนะอุสะเพียจ้าอุสะเพียมีน้ำเชียงก่อนเปียอุสะเพียจ้าคือมีนปีปีเชียงมีเชียงไอคลาก่อนจ้าคือเชียงอุสันโตก่อนอุสะเพียคือมีนบ่เชียงอะไรยังแต่ดำลองทีอุสะเพียจ้าอุสะเพียคือยังจ้าเป็นนั่นคือมีนใบใบเชียงตาก่อนสอบเชียงสอบเชียงตีมวยสอบเชียงไอกิก่อนจ้าสอบเชียงตีมวยคือสอบเชียงอุใช่เลยต้องอักเนื้อก้อนจำสดำเนี่ยครูบันเลยโซนะโอ้ใช่เลยก้อนต้องอักเนื้อจะรวมบันเลยโซจมูกเนี่ยครูต่อโอ้ใช่เลยก้อนบันเลยโซโอ้ได้ครูไอ้ต่อจับดำให้ไหนก้อนจ้าอักก้อนจ้าเสียดายจ้ามันยังบานกรอนตาหรือโซแต่มันยังเนาะตายืนมาตอนบานเคยหยุดเรียงสระเป็นตัวรบยังเตะก่อนจังเคยเรียนสระเป็นตัวไว้ก่อนจ้าจังเคยเนี่ยเลยบางคนจังเคยก่อนจำมือเนี่ยครูบังหาเนี่ยเรียนสระเป็นตัวไอ้ก่อนมือนะจ้ามันคือรบอ่ะเขี่ยเลยก่อนจำมือมันเยอะบ้านบันเลยสบเชียงตีมือคืออ่ะไอ้เลยก่อนจำมือท้าสระเป็นตัวอ่ะเยอะมีรูปเรียงเป็นเด็ดนะจ้าแล้วคนดำเนี่ยครูอ่านสนนะอ่ะจ้ามาลองตีดอ่ะแล้วคนต้องเอาคะแนนจะรวมอ่านสระเป็นตัวชิมวยเนี่ยครูนะต่ออ่ะจ้าแล้วคนอ่านเลยครูอ่านต่อจับตาเอิ้มจ้าอกุลมันจับหาเลยอ่ะอากาศจ้ายังบันลือโซสบเชียงตีมวยคืออ่าจำเมื่อเนี่ยครูสะเซสระเป็นตัวอ่ะโดยมาดัดนะจ้าแล้วก็จำสดับนะเนี่ยครูอ่านแล้วก็สดับหมุนอ่าจ้ามาดองเตี้ยอ่าจ้าแล้วก็คนต้องอักเนื้อจะรวมอันสระเป็นตัวชิมวยเนี่ยครูนะอ่าจ้าหรือคนอันในครูอันจ้าอักคนมันเยอะมันเคยรุกดมดมอับยังพี่อับเมียนจ้าสูบเชียงคือสูบดำเอจ้ามือรุกเรียงสระเป็นตัวเอต้องอักเนื้อนะจ้าแล้วก่อนจำสัตว์เนี่ยครูอันสันเอดับตะวันนี้ก่อนมาดองเตี้ยเอจ้าแล้วก่อนก่อนต้องอักเนียก่อนจะรวมอันสักเป็นตัวติเบนจมูกเนี่ยครูนะเอจ้าแล้วก่อนอันไปครูนไอจ้าอักก้นจ้ามันยึดบานหรือตึ๊กไอสามจ้าไอสามมินสอบเชียงดามคือไอ้กิ๊กก้อนจ้าไอ้ยังก้อนจำมารุเรียงสักเป็นตัวไอ้ต่างออกนี่นะจ้าแล้วก้อนสุดดำในครูอันสนะไอ้จ้าก้อนสุดดับตัวนี้มาลองติดนะไอ้จ้าแล้วก้อนต่างออกนี่จะรวมอันชิมวยเนี่ยครูไอ้จ้าคนอ่านในครูนไอ้
Chà, ở con mấy nhà cựu ban chương trình riêng khai tí trám khai ấy cái con mấy. Chà, cứ khai ổ xác. Phê, chà, lời con chăm mớ sẽ đặt bên tù ổ nè cựu sẽ xếp bạch nà ná. Chà, ta. Sẽ đặt nè cựu an sân. Ồ. Chà, mà đoàn tiết. Ồ. Chà, lời con tự ốc nè cho rùm án sẽ đặt bên tù cho mươi nè cựu. Ồ. Ta, hãy lời con an nè cựu án. Chà, lời con kịch mớ ngày nắng nè cựu rùm riêng mê rin sẽ đặt bên tù bìa vầy khá con. Chà, ngày nắng nè cựu rùm sẽ đặt bên tù cho mươi phạm sẽ đặt cư mến. Chà, á, á, ế, ấy, ủ. Ấy ủ trang sầm tôm mà đang tiến chà là con đọc nhé con chăm cho rùm sẽ đám này cứ ăn sân ná ta sẽ đám này cứ ăn cho nông chưa ngay con sẽ đám mê rên thì học sập rắm sắc bình tùa á á ế ấy ủ đập tòa này con cha một đồng tiết nó mê riêng tì học sập rắm sạc bình tùa á á ế ấy ồ cha là cô con tụi ạc nế cho rùm án chùm đồng chương chùm mùi nạc rù tụi ạc nế ná ta thêm khuôn chắp bật đà mê riêng tì học sập rắm sạc bình tùa á á ế ấy ủ chà lời con tự ạc nía thế đây mà đó pi đó chà bay đó chà lời con tự ạc nía dương nắng chà mẹ cứ nông nông con từ vật hạt an bình thêm tiết nát đầm bay ở cánh tay chụp bà lời con mớ chà sạc bình tư tìm mối con sẽ đầm nè cựu an sấn à chà mà đoàn tiết à chà lấy sẽ đặt bình tư tí phí con chăm cho rùm án chì mùi nẹ cừu ná ta à mà đoàn tiết con à chà lấy sẽ đặt nợ bay tiết cứ con à này khuôn ái ná nẹ cừu chì nẹ chăng ở ta tìm khuôn án chấp bắt đầu chà mà đoàn tiết con chà tỏ bần to tiết chà bần to tiết có mà đang tiết tỏ sẽ đặt bình tua trong khói chà mà đang tiết chà ọc con tự ọc nì chà đồng bơi ở bàn an căn tài sát nâng chết căn tài trực bác này cứ nâng nòm con vắc hát án sẽ đặt bình tua nữ nơi khăn ông xịp hơi bình mà đoàn ná chà nơi khăn sẽ phơi cho mùi rồi bỏ cồn á chà con ba tùm bò tí mùi rời đập bún chà nơi khăn tà ráng nè con á nì chà nơi khăn tà ráng khăn lờ ní chà cứ miến sạc bình tù hả con đa mình miến sẽ phơi cho mùi nơi khăn ông đại tế con chăm cho rùm án sạc bình tù nơi lực đặc hiên cho mùi nè cử tụng ọc nì ná chà là con tự ở khía con mơ tự răng là lực đặc khiến chà lấy sẽ đặt bình tù tì mũi là cựu an này con sẽ đặt ná ta tìm khuôn sẽ đặt tự ở khía chà à chà con sẽ đặt đoàn tiết con à chà ta sẽ đặt bình tù tì phí con cho rùm an cho mùi nè cựu à chà mà đoàn tiết con à chà lớn nơi sẽ đặt bằng tòa bằng tòa con chị nè án nè cừu chị nè chẳng ớ 200 tiền tòa chung quy nè cừu ná ta
Trim khốn, chấp đàm án, chấp đàm. Chà, mà đồng tiết con. Chà, tìm tốt. Ú. Mà đồng tiết. Ú. Tỏ, lấy bằng tỏ tiết con. Chà, mà đồng tiết con. Chà, tìm tốt. Ấy. Mà đồng tiết. Ấy. Ta. Chú tí phí. Chập đá ấm. Chà, mà đồng tiết con. Chà, lấy con sẽ đạp tặng ạc khí nè kêu án. Tìm tốt cho mùi nè kêu ná. Ấy. Mà đồng tiết. Ấy. Ta. Viên con. Chập đá ấm. Mà đồng tiết. Chà, tìm tốt. À. Mà đồng tiết con. À. Chà, toàn này con. Chà, ọc con tỏ bần to tiết. Chà, mà đồng tiết. Chà, tìm tốt. Ê. Mà đồng tiết ná. Ê. Tỏ bần to tiết con. Chà, mà đồng tiết. Tiếng tốt. À. Mà đồng tiết. À. Chà, lấy. Chua trong cõi. Tỏ, khốn, chấp đàm. Chà, mà đồng tiết. Tiếng tốt. Ê. Mà đồng tiết. Ê. Tỏ, khốn. Chắp đá ấm. Mà đồng tiết con. Chà, tiền tốt. Ú. Mà đồng tiết. Ú. Chà, con. Chắp đá án, chắp đá. Mà đồng tiết. Chà, tiền tốt. À. Mà đồng tiết ná. À. Tỏ này mùi trong cáo, chắp đá án. Chà, ọc con mà đang tiết con. Chà, tiếng tốt. Ấy. Đang tiết. Ấy. Chà, ọc con. Chà, ọc con ọc nia đại bán cho rùm ám ná. Toàn này cụ tiết đại ọc chà áo. Mùi, tí, bầy. Mùi, tí, bầy. Ốc chà, chà ọc con. Chà, bằng tuật tiết ní. Nè cư năng nôm con vắc hạt. Ám. Biệt đài miến sạc bình tùa vinh mặt đoàn ná. Tỏ, thêm khuôn mưa tầng ọc ní. Tỏ, lại con thêm khuôn mưa tầng ọc ní ná. Chà, là con chăm sạch đâm nè kru ăn nè con sạch đập sẵn. Á. Cô y. Kìa thằng rõ. Kìa. Á. Kìa. Chà, con sạch đập đồng tiết ná. Á. Cô y. Kìa thằng rõ. Kìa. Á. Kìa. Chà, con sạch đập toàn nè con. Chà, lấy biện tí tí con chăm cho rùm ăn cho mùi nè kru ná. Trim khlu hai rồi nơi con ta. Chắp đàm án. Chắp đàm. Ế. Lò ó lò nâng vó. Lầu. Ế. Lầu. Chà một đồng tiết. Ế. Lò ó lò nâng vó. Lầu. Ế. Lầu. Chà lực bị tị bấy con chăm cho rùm án. Để khluôn ai ná. Nè cửu chì nè. Chân ẩl. Chà, tỏ, tìm khuôn hai đường này con, tỏ, chắp đàm án, chắp đàm. Chà, ọc con, mà đang tiết con. Chà, ọc con, cô con, thằng ọc nì á.
Chà, đồng bây vật hát an tiết đa miên sạc bình tố. Ở bàn căn tay chạy bá, nè, cứ nâng non con được ọc khả từ vật hát an này khả dịp hơi nè. Chà, con đa miên dịp hơi chùm núi, con đọc mò tùm bò đó đá. Cứ, ta rằng an tiết chúa, chúa kháng kào mì con nè. Cứ, chúa đề con an tiết, chúa đề tới, sẽ đầm, bì lê chó. Kram nè, ọc chua kháng lớ, cứ con chập đám ăn chua kháng, kram nè. Chính là con đang mình miên dịp hơi, chùm nuôi nè khăn đại tế. Con chăm ăn, chà, chăm cho rùm ăn, biết nè khăn tự ráng nè lực đặc hình chùm nuôi nè cừu tự ọc nè. Chà, là con còn ạc nế, con chăm mơ nè cổ ăn, chỉ cầm rù sân ná. Chà, á, à, có ý kìa nâng rỡ, kìa, á, à, kìa. Chà, con sẽ đậm đồng tiết. Á, à, có ý kìa nâng rỡ, kìa, á, à, kìa. Chà, lấy biện tí phí, con cho rùm ăn chỉ mơ nè cổ tặng ạc nế ná. Tỏ, chấp đàm án, chấp đàm. À, có á, à, ca, nâng xó, ca, á, à, ca. Chà, một đồng tiết. Á, à, có á, à, ca, nâng xó, ca, á, à, ca. Chà, lấy bịa chia bằng to bằng to, con tự ở khí, chăm cho rùm ăn này khuôn ái, nè cừu chì nè chẳng ổ, hai tìm tuột chì mùi nè cừu nè, ta. Tìm khuôn hai rừng nơi, chấp đàm. Chà, một đồng tiết con. Chà, tìm tốt. Ế, so ấy, xây. Ế, xây. Chà, một đồng tiết. Ế, so ấy, xây. Ế, xây. Ta, một to tiết con. Chấp đá ớm. Chà, một đồng tiết con. Chà, tìm tốt. Ấy. So á, à, xa lần nở, sàn, ấy, sàn. Chà, mở đồng tiết. Ấy, so á, à, xa lần nở, sàn, ấy, sàn. Tả lời quên cô nát, tả cho rùm ăn được ọc ní, chấp đàm. Chà, mở đồng tiết con. Chà, tìm tốt. Ố, tơ ý, tỉa, hò, rơ, nó tốn, khệt. Ố, tỉa, hò. Chà, một đồng tiết. Ố, tơ ý, tỉa, hò, rơ, nó tốn, khệt. Ố, tỉa, hò. Chà, lấy dương án chùa tì phí. Tỏ, chấp đàm án, chấp đàm. Chà, một đồng tiết con. Chà, tiếng tốt. Ế, lo ó, lo nâng vỡ, lầu. Ế, lầu. Chà, một đồng tiết. Ế, lo ó, lo nâng vỡ, lầu. Ế, lầu. Tỏ, tỏ tiết ná, tỏ, chập đá ớm. Chà, một đồng tiết cốt. Chà, tập tiền tốt. Ú, xa, phở ý, phìa. Ú, xa, phìa. Chà, một đồng tiết. Ú, xa, phở ý, phìa. Ú, xa, phìa. Tập, đo viên cố nó nát. Tập, chập đá ớm. Chà, một đồng tiết con. Chà, tiền tốt. Á, à, cơ ý, kia nâng rỡ, kìa, á, à, kìa. Chá, một đồng tiết. Á, à, cơ ý, kia nâng rỡ, kìa, á, à, kìa. Chà, lại đọc viên cốn, chập đá.
Chà, một đoàn tiết ná. Chà, tiền toán. Ủa, tờ ý tiền là ngó. Tiền. Ủa, tiền. Chà, một đoàn tiết. Ủa, tờ ý tiền là ngó. Tiền. Ủa, tiền. Chà, lấy mấy xóa bị trong cái ta. Chắc bắt đầu án, chắc bắt đầu. Chà, một đoàn tiết ná. Chà, tiền toán. Ế sao ấy xây ế xây mà đồng tiếp ế sao ấy xây ế xây cha ốc con có được ạc nế cha dân âm banh vánh dân bàn ăn pia ná à lấy nè cô ngon con xùm rạp mình tới cứ dân lên lên lập bài ná con chăng lên lập bài nha con cha con chăng lên lập bài ná tặng hỏi lấy con được ạc nế con chạm mơ nè cừu sân nè cứ dưới lên là bán cốt luôn là lấy con triếm chà thì tiên đang thuê cho mùi nè cừu tỏ cho chụp kế chà cốt luôn từ một cốt luôn từ cái cốt luôn từ đắm cốt luôn từ chơi chà con toàn này con tỏ là con cọc lá con cho chụp kế mất con tỏ chạm thuê cho mùi nè cừu nè tỏ triếm cốt luôn từ một bất khôn tới cãi bất khôn tới đắm bất khôn tới chuyện cha con này lấy con thua đại khôn ai ta chấp đàng.